Arglwydd, mae di bod yn flwyddyn anodd. Weithiau mae dy eglwys wedi gofyn, ble rwyt ti? Mae llawer ohonom wedi bod yn sâl, llawer wedi colli ffrindiau, aelodau o'r teulu. Weithiau mae dy eglwys wedi gofyn, wyt ti yno? Ry'n ni wedi teimlo'n bryderus, yn ansicr, yn anobeithio. Ry'n ni'n fregus. Mae dy eglwys yn fregus. Mae'r byd yn fregus. Ein tad, ble bynnag wyt ti. Ond yn ein tywyllwch, clywn dy anogaeth. Arhoswch yn fy nghariad i. O Arglwydd, helpa dy eglwys i aros yn dy gariad ac i fod yn dystiolaeth o dy gariad mewn gair a gweithred. Arglwydd, mewn byd bregus, pan fo iechyd, bywoliaeth a hyd yn oed democratiaeth dan fygythiad, pwyswn arnat ti. Atgyfnertha dy eglwys i ymestyn dwylo mewn brawdgarwch a chynnig cysur a gobaith. Ac Arglwydd, diolch am flwyddyn newydd. Ry'n ni fel dy eglwys di yn addunedu i garu'n ddyfnach, i roi yn fwy hael, i gyd-sefyll â'r gwanaf, pob cyfle y daw i ni. Amen.